Mumvere after I think ndipakowa papa kwaimbira ajese kabwira komabe zikuoneka kuti ajese kabwira ku opposition ndithu kwawanyatitsa ku opposition kwakhazikisa chete ku opposition kwapangisa kukhala wodekha. I think kumene kundithu akuyenera kuganiza kwambiri, akuyenera kuphunzira ku opposition kumene kuko chifukwa tu amayi awawo ati kunali moto kwambiri. Samayembekezera kuti zingakhale chonchi adekhatu chipani chamoyo. Chipani ndichonyadira kwambiri kuti lero ndikutha kucheza ndi dziko lonse. Zikomo kwambiri. Mukati chipani chamoyo mukutanthauzanji pamene chipani ichi chagwa pa masankho chaposachedwapa? Chipani ichi chimene ndingakuwuzeni ndichoti chasankha mtendere. Pa nthawi ino amene anzathawa angolowa tifuna ife titsogoze kuti dziko lino sitikufuna kuti tikhale tili yeye kukangana izi ndizi. Ife tasankha kuti tinapanga chisankho anthu malizatsi atuluka amene alilimu sitinafune kuti tidziyamba kukamba izi zinatere ayi. Tonse pano maso akhale poti timange dziko lino tipite kuchitsogolo. Ndikamati chipani nchamoyo ndikutanthauza kuti ndi chipani chokhacho chimene chimapanga umodzi, chipani chokhacho chimene chimasankha bata m'malo moti tidzikhalira tikuchedwetsa anthu m'midzimu kuti apeze mankhwala akhale ndi boma loti lidziyendetsa zinthu mene zili lino. Ndikamati chipani nchamoyo tikutanthauza kuti ndi chipani chimene chili chachikulu kwambiri dziko lonse lino, ndi chipani chokhacho chimene kungokhala pa mpando ngakhale kunali mikwingwirima yotani chaonetsa misewu, chaonetsa alimi kumapeza miprice abwino, chaonetsanso umodzi wa dziko lino ndikumakhala tonse pamodzi. Ndi chipani chokhacho choti pa nthawi yake siti anzathu achaubino anali safe. Nde ine mutangandifunsa kuti kodi mukamati chipani chamoyo mutanthauza chani? Mutanthauza kuti nde chipani chimene chili manthu wa zipani, chipani chimene 2030 chikhala chikubwerera mkopo. Kufika pano mwapanga kale postmortem kapena kudziguguda pa mtima kuti chimene chachititsa kuti chipani cha MCP chigwe pa masankho ndi chani? Ayi sitinapange, tikati tapanga tinama. Chimene tapanga panopo ndichoti tinapereka mpata kuti anzathuwa akapange swear in ceremony yawo akhale pa mpando pano ndi nthawi. Koma chimene mwaona ndithu njoti mlembi wathu wamkulu wanena kuti ayitanitsa msonkhano mkumano umene tikhale pasi nkuona kuti kodi pakhota mchira wanyani mpati chatsitsadza yenchani. Ndi zimenezo tipanga. Ubwino wake ife ndi chipani chachikulu kwambiri, chipani chimene chili ma structures kuposa chipani china chilichonse. And mudzikumbukira kuti mmene tidali ku opposition pa 26 years tinafikaso pokhala ngati apa, so sifa alendoyi. Ndipo apapa ndi nthawi yoti tisese nyumba mwathu tione tisinkhesinkhe kodi padavuta mpati. Ndi zimenezo ndizosavuta, ndipo pano mpata ulipo. Tikhala tikukhala pasi ndikuyang'ana kuti kodi chavuta nchani. Koma chimene ndingathe kuuza mtundu wonse wa Malawi nchipululu simofera. Ife tikhala pasi tiyang'ana tiona kuti kodi nkhani ili pati. Ndikuonetsetsa kuti takonzeka ulendo umene tikubwerawo. Izi zomapezeka anthu oti akuchitodziwa kuti masankho mpakana angapo mapangidwa quarantine, kuoneka kuti zinthu zinali zovutadi pena ndi pena, panali mavuto apo ndi apo. Koma ife chifukwa choti mukamati Malawi chipani chimene chinabweretsa dziko lumene mukuti Malawi ndife. Nde ife pa nthawi ina iliyonse pakangobwera vuto timaganizira amalawi kaye, sitiziganizira ifeyo. Timakhala pasi mkwekano kuti kodi solution imene ingathandize kuti dziko limene likuvutika ndi umphawi ngati ili zawo ziyende ndiliti. Ndiyoti tikhale pasi tidzikangana pano kapena tilolere kuti chinthuchi mulungu mmene wachipangira chikhale momwemo. Izitu zikonzeka ndibwereze mchipululu ndimosafera ife tungodutsamo. Pamene timapita ku chisankho kangapo konse
mudali ndi chidwi maka pa chisankho chimenechi kuna kuti ayi MCP ichita bwino, koma 33% imene mudapeza against 56% imene idapeza chipani cha DPP chimene chikulamula padakali pano. Zina mwa zimene zikumatuluka kunjaku ndi nkhani yokhudzana ndi kusachita bwino kwa chuma. Ndikukhulupirira kuti zimenezi inunso ku chipani mudziwa kuti ndi zimene zachititsa kuti chipani chigwe pa masankho. Monga ndakamba kuti sitinapange postmortem, ife tikadzakhala pansi nkuyang'ana titha kuwuzani anthu akukamba atu bwinobwino kuti palibe angakani kuti economy imakhala yovuta. Komanso nditha kuwuzani kuti economy sikuti yavuta kuno kokha, kuliso ena amene agwira ntchito ngati imene muma economy ngati omwewo ndikupanga bwinobwino. Tisakambe ngati kuti panalibe mavuto ena, tisakambenso ngati kuti palibe kumene kunapezeka anthu mauje novota kwina kopezeka kuti sinthu size kubalansa ena mpakana kumazimangirira ifika choita analandira ndrama. Zonsezo tinaziona toka. Tiyeni tipange postmortem mwadekha mofatsa chimene mugwire inu kunjaku patiuzeni zoona njakuti Malawi Congress Party yasankha kuti ilolele kugonja maka kupangira dziko linolo tisakhalire wo tinazionapo izizi before. Ndeife tikasankha ufulu ndi bata pa Malawi pano, mwina anthu tisachuluke kuti ayi khane fatitati tiyambe kuvundukula panopo, mwina mpakana mawa tiyamba kuloza zala ndikukapeza kuti tikuonetsanso zinthu zina zoti anthu mukhoza kukhumudwa. Koma ife kudutsa mwatsogoleri wathu tinasankha kuti for the good of this country, kupangira ubwino wa dziko linolo, tikhale chete tipuse ifeyo kupangira kuti munthu wa ku Malawi zake ziyende bwino. Kuti akakhala kuti achakwera sakonda dziko lino, bwenzi tuti dakathamangitsana pa ground. Nde ife mwina tisayankhuleza una patuzeni zona walero ndi wakuti anthu mumve kunjako kuti Malawi Congress Party imafunira dziko lino zabwino. Ikafika poti ikuona kuti apa pali kulikwakwe sana, ife tasankha kuti ayi zimezi zisiyeni 5 years sinthawi yaitali yayi. Andi chitsime chakuya chimaoneka. Akatani zonse munena za economies watch mene zichitika apa. Sizi kutanthauza kuti mene zateremo ndio kuti economy ayi anthu amene alowa ndio kuti things will go better. Never. Chifukwa ndikhoza kukuwuzani kuti mwemo compare zimene zikuchitika ndi madziko ena pa SADC. Achakwera held economy to the best of his capacity. Ndezi toteka kuti fundo ndimene koma ine ndikuzeni pano mopa Mulungu tisanamizane. It's not just the economy. Kuli zambiri zimene tidakatha tikhoza kuloza apa. Koma ine monga wayankhula chipani chimene ndifuna lero anthu mutimvetsetse ndi ichi. Tasankha ubwino wa dziko kuposa kuti tikhale pasi ndikumathamangitsana m'makoti zimene tidakatha upangasa. Koma ife tasankha kuti akule ndi Mulungu tichepe ndifeyo. Pankhani imeneyi ifeyo tikhale ngati dzidziro. Pankhani imeneyi yovomereza kugonja achakwera adavomereza masankho maka mavoti ali nkati kuwerengera. Tinene kuti mudasunzumiramo mu mphikamo nkuona kuti yayi zinthu zikuvuta apa nchifukwa adavomereza. Zimene ndingakutsimikizireni pano ndizakuti ife monga chipani tinapita mpaka na munaona tidapita mpaka ku court kuonetsa zinthu zimene zinavuta. Andi panopo tati tikhale pasi nkona moko ndimva ndikuti sindikufuna ndikoke ya zimene tidaona. Koma achakwera ataona zonse zimene zimayendera anaona kuti ayi ife chifukwa cha ubwino woti tifuna kuti dziko lino lisakhale pa nkhondo kunali kuti Amalawi akhale ndi madzi abwino, athe kumapanga mabizinesi, Amalawi azipeza chakudya, masukulu ayende bwino. Nde ife titaona zimene timaonazo tinasankha kuti ife malo moti dziko lino tililowetse m'mavuto titani tipange zimene zithandize dziko linolo. Pankhani imene president wa chipani chimenechi Lazarus Chakwera amene adalinso president wa dziko kuvomereza kugonja adafotokozanso mudatulutsa kumeneku ku chipani kuti akapezeke nawo pamwambo olumbiritsa, koma taona sadapezekeko kumeneku. Mudasintha maganizo at the 11th hour chifukwa ninji?
Ai tinetsendike pano mwina dziro maonaso tatulutsa uyu chikalata cholongosola chifukwa chani apresident sanapezeke olumbiritsa. Dr. Chakwera panopo afuna dziko lonse lidziwe kuti wina atang'amba mu mtima mwawo akaona kuti wakulifunira boma la DPP zabwino kwambiri, ndipo iwowa anakonzeka tonse ku chipani cha Congress tinayika ndondomeko, ndipo even owalandira ananyamuka kale kupita ku Blantyre, ndipo program inatuluka koyamba imaonetsa ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino akakhalapo. Tangodabwa kuti program yomaliza yosayikidwapo ndemonga chipani ife tinavomereza kuti ngati amene akuti akulowamo akuona kuti iwo sakumufuna president wakali kukhalapo, pamene iye amafuna aonetse umunthu wake ndi ukulu ndale umene ali nawo kuti akakhalepo akapereke ufumu, ndodo ya ufumu kuti iye ayendetsa, ndipo tikufunani zonse zabwino. Koma amene akana kuti Achakwera akhaleko ndi a DPP. Nde ife monga chipani nene kuti tisapanikizike, tisamunyozetse president wathu ano kuti Malawi Congress Party si kufuna kusungira mpeni pamphasa nkona kuti tikukufuna zabwino ife osakapezeka kopereka mphamvu. Akana ndanzatuwo ndiayi ndi mmene afuna ayambire kuti ayendetse zinthu zawo, ife tilibe vuto. Ndipo mmene tili panopo tili bize kwambiri kuti tionetsetse kuti kodi tiyenda bwanji kuti tibwerere mboma 2030. Tibwera maka kunkhani imene yakuti chipani ngati MCP mwagwa pa chisankho tsogolo ndi lotani, koma tidakali pa nkhani yomweyi mwakamba motero kuti mukufunira DPP zabwino zonse pamene ikulamulira. Mwanjira ina mukutanthauza Kabwira apa kuti atati akufunseni nzeru mukhoza kupereka, koma nzeru zakenso nkukhala zolongosoka. Osatiso pang'ono ifeyo ku Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera pakabwera pa nkhani yothandiza Malawi yoonetsetsa kuti Malawi ali ndi quality education, akamati ali ndi degree kumveka, yoonetsetsa kuti Malawi akamati akupanga za ulimi akupindula, ndipo ulimi ujo kutha kuti athandize pakhomo pake ndikumadyetsa Malawi ino ndikumata kugulitsaso kunjaku. Munthu akabwera nkanena kuti tikufunako nzeru zoti tiyendetse bwanji chuma, tiyendetse bwanji uphunzitsi, tiyendetse bwanji maphunziro nanga nkhani za ulimi, mamayini tapezawo. If ndiwokonzeka ntchito yathu chimene timakhalira ku MCP cholinga chathu ndi kutukula dziko lino, sikuti tikungopanga ndale for the sake yoti tikakhala kuti kujaku panopo tili ku opposition ndeti dzingopanga opposite for the sake of opposing. No. Muzikumbukira osewa kumakutchula kuti DPP kati UTM kachani anachokera ku Malawi Congress Party. Ife ndi anu ake anthu amene wawo moti iyo aja ndi ana by far, and akamakwera kudzatipempha ifeyo sikuti ife tingaumire. Dziko linotu tili ndi Malawi mmodzi, and chimene Dr. funa akaonetse popita ku function chakuti sikuti just a statesman koma kuti he is a major player. Ndipo kwa munthu amene agazati ayendetsa dziko lino popanda kufunsako munthu amene wangochoka chimenecho ndiye chibwana kumeko ndiye kuzikondako. Dziko lino tili muzipani zosiyana koma cholinga chathu ndikutukula dziko lino. Nde ife Malawi Congress Party tili pano kuthandiza munthu wakumudzi, tili pano kuthandiza amene ali mchipatala, tili pano kuthandiza achinyamata kuti zawo ziyende bwino, tili pano kuti dziko lino litukuke. Sitikungopanga ndale za upo kapena ndale zodzangobera mavoti ndikukana kuti bora tikhale ifeyo pa mpando. Malawi Congress Party is bigger than ndale zachibwana ngati zimenezo. Ndale zimene tikupanga ife ndizotukula dziko, ndiye chimene tili pano. Ife sikuti ndife okonzeka okha, taonani tinachiro nyamuka kuti tikupita ku Blantyre kukapatsa anzathu manto ya pawo ale akana ndiwo apa muyenodziwa kuti chipanichi ndichokonzeka. Ndipo ife pamene takhala pano paliponse pamene angatifunse mafairo akuti ali pakuti kodi chakuti apapa munasi, ife tili pano kuonetsetsa kuti Malawi tisadya ndale. Malawi akufuna economy yende bwino, maphunziro ayende bwino, tizikhala amodzi, tisamasalane.
ngati mwangotipeza kumene iyi ndi program ya tiuzeni zoona pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS, ndipo ndili ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP a Jesse Kabwira. Mwakamba zodzitamandira kwambiri ngati chipani cha MCP, mumamva bwanji mukamamva kunjakwa kuti muzaka 5 zimenezi MCP yalephera maka magawo ochuluka? Ndimamva chisoni fo ndimadziwanso komanso mdziona kuti amayankhula ndani, chifukwa pa magawo amene takhala ife takhala pa zaka 5 anthu azikumbukira zaka zimene tagwira ifeyo chitukuko chenicheni ndi zaka 3. Nde mupange compare ndi awawa amene alumbira dzulo. Tiye ndione tapanga chani anthu kuti asamangoyankhula. Ifeyo pali maskulu amangidwa compared to before. Ndanga ana skulu aku university ana aonapo upkeep ndi kusamalidwa ku university kutafika pamene kwafika. Pitani kwa alimi mukafunse akakuuzeni kuti mmene ankachitira umbuyo mu ndi panopo chikuchitika ndi chani. Akakuuzani kuti tinatisanaguliridwepo ife mitengo ngati iyi. Ndikamamva anthu akuyankhula choncho ndimadziwa kuti ambiri akuyankhula chifukwa cha chipani chimene amachokera. Mudzikumbukira ati kuti dziko lino tinalowa pa nthawi imene dziko lonse lapansi mana ndi mitengo yokwera. Pitani mukaone mmene tikugulira kaya ndi fuel kaya ndi kuti mupange compare ndi maiko onsewo. Anthu asatenge chinthu ngati kuti Malawi ndi vacuum. Zimene tikuona kuno pitani mukafunse ku Zambia mukaone. Nde muone economy yathu mmene tingapangire cushion ife anthu kuno ndi zosiyana ndi mmene amapangira kwina. Nde anthu ndikamamva kamayankhula chonchi ndimamva kuti kodi mbuyo mukudali cancer center isi anatsegula chakwera. Kodi mbuyo mukudali misewu chonchi sizi zili apasi. Kodi mbuyo Malawi adali amodzi chonchi. Poti mbuyo mukunali anthu ochitonena kuti anthu akumpoto ndi anthu opanda ntchito. Koma watazi chakwera tani abwezeretsa unity ndi chikondi kwa wina aliyense. Ndikamamva anthu akuyankhula chonchi ndekuti osakudziwa kuti youth mupite kwa achinyamata. Nali koyamba kuonetsa president amene amakhulupirira kuti achinyamata akuyenera kukhala mu cabinet, achinyamata akuyenera kukhala percentage chonchi. Anthu akamayankhula chonchi akuiwala kuti ndi boma la Chakwera limene lakweza azimayi kwambiri. Ndi boma la Chakwera limene laonetsetsa kuti pogawa chimanga tisamanene kuti anthu aku south alibe ntchito. Cyclone Freddy kubwera ndikumakapereka zakudya kwa wina aliyense. Anthu asamayankhule ngati kuti palibe chimene chachitika. Sizoona ndi bodza la mkunkuniza. Pamene ife timakhala pa mpando ma university amalephera academic freedom itavutiratu struggle koseko. Ndale zimapangidwa ndi ma university momwe. Nkoyamba kupeza president amene akuona kuti quality ya zikhala yeniyeni. Nkhani ya ma fake degrees tichotse. Akuluakulu anthu akamayankhula chonchi akuyankhula ifukwa chakuti anthu akamafuna kukhala pa mpando amayankhula zoti akomere. Munthu kuti akamafusira amasekerera amayankhula ngati kuti chilichonse akupangira. Nde ife tifuna tinene pano ndife onyadira kwambiri kuti tili ndi mtsogoleri Dr. Lazarus Chakwera amene anaonetsa kuti kuli bwino kusiyana ndi IMF malo moti atiuze kuti musalemba anthu ntchito. Lero samakambidwe ngati one way traffic. Ma decision onse amene Chakwera anapanga kunali kuti tithandize Malawi. Sitikunena kuti munthu salakwitsa. Paulo sinena zoti ife we are perfect. Koma chimene ndikukanaso nchoti anthu tidzinamizana kuti everything talephera ndi zabodza zimenezo. Pamutati mukhale pasi miyang'ane inuyo. Lilongwe limene lalili. Ndani anapeza kumtsogoleri woti akamayika misewu sangoganiza za Central Region akuyika kumpoto anayika misewu kumwera palipose. Mukayang'ane ma health center over 200 amene amangidwa. Ma schools of excellence alimbwe. Nde ife mene tikuyang'anira tikuti iyi inali foundational ye. Ngati anthu amaona ngati tisolva mavuto onse in one go sizoona. Ngakhale kuti mupite kulikonse sizoona zimenezi. Nde ine ndimadziwa kuti anthu poyankhula amanyengerera. Kodi tu alidere tunkulinga utayenda naye. Lero ndi imene DPP yabwera. Tiyeni muione imene iyendere. Muone kuti aja ankalinyengerera aja pajana kuuzani. Akuti maskulu mupita ulere. Ndendi zimene zitu. CD akuti ikhala pa 5 billion. The constituents tizione zimenezi. Anthu akamafuna kukhala pa mpando zoyankhula mbwe koma ife zathu nzolozeka. Mungotuluka panja pa mdziona. Apo palisewu apo pali chapo. Popita chitsogolo chipani cha MCP tsopano chili ku opposition.
mudakhalako zaka 30 muli kumeneku. Boma ili limene mwagonjali nkhani zimene zimatuluka ndi nkhani zachuma komanso katangale. Pano mukatsutsa nkhani zimenezi, mukayambire pati? MCP, you're now in opposition. Ya monga ndakamba nkhani yayikulu kwambiri imene ndidzithe kuyankhula ndi mphamvu ndi tikamaliza postmortem yathu imene tiyipange pompano. Koma kwa ife amene alimbane ndi DPP musavutike nkuyang'ana ife ndi Amalawi. Amalawi omwe aja anayipanga hold accountable before, si ifeyo. Ife mawa adzayamba kuti hey mwakuti okha Amalawi yaona adanena kuti akabwera atsitsa mitengo tikuona tokha zimene zikuchitikasi. Sikuti zitenga nthawi, ndi oyankhula si ife, oyankhula ndi Amalawi. Okha kapita kuma university kumene ananena kuti anthu ma university athu ma public universities anthu adzidya ulele sikuti adzilipira, enda atiuza zimene akapereke kwa achinyamata kuti adzikhala ali bwinobwino. Amene akumva mimba ndi amene amatsekula tseko. Chonde kongeresi ili apo ife tapanga zaka 5 lero aja amati iwowo akupatsani ma constituency development fund apanga ndipo akuti no ayendetsa zinthu izi mwa smart. Ife kwathu ndikungowamva Amalawi kuti koda Amalawi kuti chani weni amene akudziwa kuipa ndi kuwawa kokhala ndi DPP pampando si kongeresi ndi Amalawi nsanje tuchitipa andi likoma tunchinji. So imeneyo ife vakuti Amalawi kuti chani izi sizofusana. Tingopita kwa ana aku universitywo mukaone nokha kuti adzikuzani kuti chani. Fana ngapano abwera anu ake anativinitsa pa academic freedom paja lero tatenga takhazikapo. Sikuti iyankhule ndi kongeresi tidzimva ndi amene akulimbana nawo mapromisi onse anapangaja kuma manifesto awo ndi imene ubwino wake. Ulendo uno manifesto imene yawina ndi imene kwena kuyendetsa boma ndife tidziona kuti kodi zimene adanena ndi zimene akuchita. Andi ndibwereze pano polisi wamkulu pakabwera pa governance wena amene amatheka kuti kodi zinthu zikuyenda bwino ndi mulimbika, ndi mwana wa ku university, ndi mwana wa sukulu, ndi mwana wa ku secondary. Chikho chimene chimanena kuti kuli free education iperekedwe imene popita chitsogolo ngati MCP. Chisankho ndi chimene mwagonjachi. Mamembala anu tsopano muchita nawonji popita chitsogolo pamene mukukonzanso ngodya zimene mwakhala mukuzifotokoza zija pa zaka zisanu zimene zikufika 2030. Kongresi ngati inatha kukhala ku opposition zaka 26 mudzalowa mboma ndikukalamulira panopo ndi chipani chokhwima. Ichi si chipani chakufamily, si chipani cha briefcase, si chipani so chobadwa ifika choti wina wakwiya ndi wina wake. Ayi, ndi chipani chokhazikika. Ife mamembers athu sikuti ngotekeseka ndi okhazikika oti pano tikungowaona ena akuti achoka. Ife pano tufuna anthu anyamuke kumene amene afuna kupita kukalowa kwa awawa atisokonezawo pitani. Koma ife mutipeza tikhala tikukumana. Ndife chipani chimene chimakumana kuyambira pa area, pa branch, pa district, pa region. Ndife oti ma joint meetings chikhalidwe chathu timapanga. Ndeayi zimene tipange ma members izo ndi za nyumba tikhala pasi tikukambirana. Koma chimene ndingakuwuzeni nchoti tili ndi foundation ya solid. Ifetu tili nkwathu chipani chokhacho chimene sitikhala parenti. Tili ndi headquarters, tili ndi maofesi dziko lonse lino tikhala pasi tikambirana zimene tichite kapena tinene sitingaulule pano. Koma chimene ndingakuwuzeni nchakuti mtima mmalo ife ndi anu ake andali Malawi muno takhala ku opposition, takhala ku ruling pano ndipo tikhale pasi ene akefe maliro awawa tilitatoka anditoka tidzuka tiona kuti kodi koyipaka kana lowa bwanji ndipo kuti kasadzaloweso 2030 tipange bwanji. Izo ndi nkhani za ife za nyumba zimene tikhale pasi nkukambirana. Sitingaulule kuti kodi dambo limene litikalowa zikhala motani. Ndi za ife anu tikapasi tikambirana. Koma chimene ndingakuwuzeni mbuyo
zinationekeraso sikuti tingalephere kudzuka panopo mpaumoyo kukhala successful monga chipani kapena kuti tidzikhala chipani cholowa boma sizitanthauza kuti simupunthwa koma nthawi yonse tikagwa timazisasa tili ndi malo okumana 1 number 2 tili nkhomo china tili ndi ma structures ife maveteran athu alipo amene analipo tili boma amene alipo amene tabwerera ku opposition tikhala pasi nkuuzana monga ana banja limodzi kodi tiyende bwanji anthu ubwino wake alowawa angolowa alibe ndi maplan ndipo zonse zimene akupanga ni promise muziona sikuti sozitenga nthawi anthu oyankhula sindikhalanso ine kapena Malawi Congress Party ndamalayo komweyo okha adziona kodi free education maphunziro aulere timauzidwa aja alipa kodi CDF tinauzidwa ija ili pati kodi zonse zimene amatuza zija zili pati sizitenga nthawi ndipo sinkhaniso yoti tichitodwala munthu waching'ang'ana anu ake ndamalawi agamule mulandu umenewu iwo ife tili pano kukonzekera 2030 andi 2030 mwinaso sitifika koseko chifukwa tu mapromise aperekedwa apapo ndi mapromise otu makhala pasi tu koma ikonomi yake yomweyi ndi ubwino wake tonse tilipa nthawi yathu yatha koma ndithokoze kuti tidali limodzi mpulogalamu ya lero mneneri ku chipani chimenechi cha Malawi Congress MCP a Jesse Kabwila. Ine ndiyamike ndiuzenso masupporters a Malawi Congress Party kwacha Dr. Lazarus alipo palibe wamwalira Lazarus is not dead tilipo MCP sina mwalire tiyeni tonse konze chipani 2030 zachitolowa mmapazi ngati so tifike koseko osataya mtima mchipulu simofera zikomo kwambiri tinali oyembekezera kwambiri kuti mtsogoleri wathu akakhale nawo pamene tikukapereka ndodo ya ufumu kwa Professor Peter Mutharika kuti DPP idziyendetsa dziko lino tangodabwa kuti podzatulutsa programu yawo ya kumapeto yasiyana ndi imene yoyambayo imene tinapatsidwa ndipo ndikupanga confirm kapena nkunena kuti ife tikupitako monga chipani takhala pasi nkuona kuti programu akatulutsa anu ake siupita kukaziphatika pamalo poti wakuti iwe ulibe malo koma chimene tifuna mtundu wa Malawi umvetse nchoti achakwera amene ali mtsogoleri wa Malawi Congress Party ngakhale sakhala iwowo kumeneko kumene sanayitane kumene sanapatse mpando woti akhaleko zangovuta kuti kumapeto taona kuti kukatuluka programu ina yoti iwowo kulibe nde iwo sangazipange force kapena kukaziphatika koma Malawi aliyese amene akundimva ine monga oyankhulira chipani imvani kuti Dr. Lazarus Makathi Chakwera amene ali a president opuma amene akukapereka mphamvu kwa Professor Peter Mutharika akulifunira boma ili zonse zabwino.